sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Balaan Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable ang pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kabatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan, sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads
from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. Karon sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Sa di ko pwede makita si Amable Choy. Taga-pututan ginasadyak. Ara dirang ya pamilya. Pero ang lugar sang ulihin niya nga napangasawa ara sa Barutak Biho. Mapos lang siya pangitaon jak ah. Kaga sa duha ka lugar nga ginambal ko, dira mo siya makita. O sige, salamat kid. Ay nga wanong plano mo jakaw. Ako, hindi na siya magusik sang tsimpo niya sa pagpangita sa akon, Choy. Kaya ako na mismo ang mangita sa iya. Jack, Oo. Pagitaon ko siya para may balaan ko kung anong atraso ko siya. Kag dira ko man may balaan ko may kung bala, may nagsugo sa iya o kung wala. ate, kung sa ako nang yan, Jack, may nagsugo ka dyan kay Amable. Para ano nga pangitaon ka niya. Hindi gani ka mo kinalahay. Hindi ko siya kilala, Choy. Kag wala ko siyang naibalaan nga atraso ko sa iya. Amo gani, sigurado ako, Jack, may nagsugo gid sa iya. Mabalan kita kung mag-atubangay na kami. Kung kaluyan ang panagat, Jack, dako man kaling income, no? Damo kuha nila, oh. Ah, oo. Permi lang damo. Amo gani nga ginadala pa ninong tito dito sa Bacolod. Kay mas mahal ang presyo dito, eh. Sang sa dirita lang ibaligya. Sa mga komprador. Amo bala. Ati mayo kay maayo man manilag si tito sa lakat sang presyo. Ay, oo ba na, Jack? Damo na siya kilala, eh. Kag kay balo man siya mag-drive sang country. Di, kundi hapos lang para sa iya, eh. Amo bala? Jack, nakamuno sa imo si Choy Nicanor? Sang partisano? May ginabaligya ko nga duda, Jack. Talamnan. Pasi kung interesado ka.
Lapit lang din eh. Ambot wala mo ko ganit kabalo eh. Wala na ako nang usisa sa iya. Istoryahan siya bala. Ate, pwede tagi baklon eh. O sige, istoryahon ko siya. Sige, Jack. Gusto mo man, no? Ay, ti huo, gidang Jack eh. Maayo man ko na ang pangumasubong. Di kon may talamnan kita, kumpleto na. May sudan na ta, may panagat pa. Tapos, may piho pa nga humay, kay ti, may talamnan na. May matuod Oo, Jack. Kay kung may ara na kita panghabuyan, kag kun magpasugot ka, hindi ka na lang mag-obra dito sa Iloilo. Dali ka na lang tinda sa Bacolod. Mga panghabuhi naman kita diri sa Matawhay, kag may panghabuyan man kita diri. Fatima. Oo, Jack. Ano ba itang sagad mo sa palibog man? Labi na gid ikaw. Patawhay na lang ba na, Jack? Mga buhi na lang kita sang normal. Total mabuhi naman kita. Fatima. Palangga mo ako, Jack. Ay, Hmm? ikaw lang oo. Kinanglan pa lang ipamangkutin ha. Hugid ba na? Palangga ta kakayo, Fatima. Unti man gali. Jack, hindi na ko pagbayain diri. Patawhay na lang, Ari man ako. Kag ang mangin anak ta. Mga buhi kita sang malipahayon, Jack. Nga wala sang ginakabalakan. Jack, nahangpan ko ikaw. Luyag mo magbulig sa aton gobyerno. Tungod nagkakabalaka ka sa nagkatabo subong. Tungod sa pagtuging sa drugs. Pero, nakabulig ka naman, Jack. Madamo ka naman sa nabulig. Hindi man siguro kinahanglan gid nga hapan mo ang tanan, Jack. Bastante na nga nakabulig ka. Paano mga tao nga nagahingabot sa akon? Basi, hindi bang gihapon nila ako pagpalinungon? Jack, nagpalayo ka na. Naglikaw ka na. Kung ila ka ginigabuton, kung ila ginuhumdon nga lagsun ka, dira na siguro nga bisan patay-patay. Batuan ta sila. Pero pasi kung wala naman ato sa ila, tungod wala ka naman nila nakita. Wala na sila magkahibalo kung sa diin ka na. Fatima. Jack, sige na, patawhay na lang bala. Maluwi ka sa kaugalingon mo. Hatagi man sa kalipay ang kaugalingon mo, Jack. Fatima. Makapangabuhi kita sa mataway kag masulhay, Jack. Sa merkado, may bloke dito nga ginabaligya. Masalangan tato nga baklon. Himuon ta nga many grocery. Dugang pagit sa palangitan anta, Jack. Fatima. Jack, nami na di nga lugar. Basta may kapitalan kita. Marami kita sa pwede negosyohon nga maka-income kita. Basta pisa lang ta, Jack. Oh, sige. Paminsaron ko lang. Oo, Jack. Para man sa futuro ta sa mangin anak ta. Para magdako siya nga matawhay kag normal nga pangabuhi ang madakan. Hindi magkamo, Jack. Jack, no? Baho na lipat man kuya magmuno sa imo sinaman. Ano, abi, kay dito na to nang ako na tensyon sa tao nga nagapanilag diri sa aton. Nakamuno sa akon si Fatima Kaina. Kay ka, Jack, ang tagiyas ang duta nga to. Gulang-gulang na, may edad na mo nang ibaligyain na lang. Hindi man makasarang magbakalang ginprendahan niya sa to. Tiyan mo na gapangita siya buyer. Pila ka hektarya? Pagpilang hektarya? 5 ka hektarya, Jack. 400,000 lang ang hektarya baligyaya. Baw, mga 2 magaling ka milyon na bili? Mayoan pa na, Jack. Basta desidido ka nga baklon. Ay, kilala ko man ang tagiya. Amo bala? Ate, sige. Transaksyon na yun. Kay baklon ta. Kay luya ko na magtinadiretso ni Kador. Dili na lang kami mga buhay ni Fatima. May nang may palangabuhian kami. Maayo ka desisyon, Jack. Oo. Kung may pundo ka na lang, abi, Jack, magpataway ka na. Kagpalinungan na ang kabuhi mo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong
batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. Mabalik ka na ba sa Iloilo, Jack? O, Fatima. Ginpatawag na ako sa boss ko. Wala naman piho kung saan ka mapaulit. O, sige na nga. Tinguan ko nga magapaulit na sa simana. Jack. Gwanta lang. Kaya tapos ang kasalta, hindi na ako magaling-galing. Matuod, Jack. O, Fatima. Malisensya na ako. Mauntat na ako sobra ko. Ay, salamat ka, Jack. Madamo ka nga salamat. Asikasuwa palihog ang tanan nga kinanglanon sa aton kasal para preparado ang tanan pagabot sa adlaw sa aton kasal. Ako, Jack, ako nang bahala. Basta maghalong ka dito, ha? Ako, mahalong ako para sa imo, kag sa mga inanak ta. Salamat ka, Jack. Salamat, Gin. Hello? Ha? Sigurado ka? Siya, Gid? Sige, sige. Makato ako, tiya. Sige. Salamat, Gid. Bye. Animal ka. Nagwa ka man sa lungga mo, ha? Manakat ako sa buong. Nakita ko nung sang asit ko, ang matisti ko, nga ako nagpatay sa asit ni Bisana. Patsyon ko man ikaw. Para wala na sa bugat nga kaso nga ipasaka sa akon. Kinahanglan nga madula ka. Muslim ang target naton, Jack.
Mga taga Marawi, newly identified, mga 3 pa lang kuno sila ka beses nga nakasulod diri, dala ang mga droga. Amo ba na? May grupo sila nga nagasalo diri sa ila. Ginatago sila kung mag-abot sila diri. Wala naganubo sa 2 ka kilo ang ilang mga dalang items sa kada kanto nila diri. Big time gali, sir. Oo. May grupo sila. Lugar sa mga Muslim ang ilagi na kantuan diri. Ang ilagi na tiniran. Ano pa, kumpiyansa sila nga hindi sila matandog. Tungod ba damo sang Muslim ang among lugar. Amo ba na? Pero kung positive nga ra sila, kag bago lang mag-abot, pwede gid naton sila hampakon. Tungod kilala ko ang tao nga ginakantuan nila sa among lugar. Kag nahibalaan naman kung sa diin ka balan. Buot silingon, pwede ta ma-applyan sang search warrant. Kag pwede tagid masulod ang lugar. Abulan na ugaling, kinanglan bastante ang puwersa naton. Kay base may resistance ka matabo kag makainkwentro naton sila. Pero makapangayo man kita sang assistant sa ibang nga unit. Hinali sudluntang ang mga lugar. Kumplituhon ko ang impormasyon kag detalye. Kag kung okay na, applyan ko sang search warrant ang lugar. Kag amo ang pagsulod naton dito. Jack? Sir. Nakita mo si Larry? Wala siya maka-attend sa meeting kay na. Naglakad siya kuno, sir. Na-istorya ko magulang ang asawa niya. Ha? Naglakad? Saan di ko na nagad to? Sa magulang niya kuno sa Mandurriao. Uy, tig-aulo man yun si Larry, oo. Baka pinanakabisi sa ginambalan, hindi siya dapat magwa diri. Hindi siya dapat magwa sa safe house kung wala siya sa upod. Tulog delikado para sa iya. Base kung masiplatan siya sa grupo ni Major Belbes. Hindi gani si Major Belbes mismo makakita sa iya. Kaghimuan siya sa malain. Amo gani. Ang Larry, oo. Amo gani. Nambalan ko naman siya nagligad. Hindi man mamati. Ha? Animal ya. Mano ko na siya dito? Birthday ko sa magulang niya. Inom naman ang lakat sa to eh. Wala nagahalong ang tao ngayon na. Tawagan ko siya. Hello? Larry? Din ka man? Ha? Wow, ikaw nga tawo ka, oo. Naglakat ka, wala ka makalisensya diri sa amon. Kaya balo ka naging di mainit ka? Wow nga tawo niyo, wala ka ganyan naghalong, ha? Oh, ano? Ipaapas ko ikaw dira? Hapon na, ho? Sige, sige. Halong ka, ha? Sige, bye. Ay, nagkambala naman siguro ang puwak niya. Kaya hindi nakainom. Otero, sir. Apason siya namon? Ay, hindi na lang kuno. Manug-ubos naman ko nung ginainom nila dito. Mapauli naman siya. Anong plastada dira? Tapos na sila inom? Marakat siya? Sige. Ari ako sa guwaan. Wala sang iban nga agyan. Dira gid sa nahamtangan ko. Sige. Marakat ako. Bye. Malakat ko na siya. Malakat mo na ako. Sugat taon ko siya. Itakot mong face mask ko. Hindi niya ako madali-dali nga makilala. Nagakalo ako kag may face mask. Sugatapon ko siya. Kung nakaluwas ka sang una, subong ina. Siguraduhin ko mapatay ka. Adlit ko ikaw bayaan na animal ka. Ato siya. Nagalakat pa ka to, Sugatapon ko siya.
patay minggit. Wala sa mga isang damo o tawang nagadabay sa lugar niya. Ara siya. Malapit na kayo ng sugot, anay. Ang armas ko, hikapon ko sa likod. Ara siya. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ini Jack Balaan diri sa atong palatuntunan Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Arinat ang pinakabag-o kag epektibo nga